Ciao Mario, scolta, mi sabo pal matrimonio de me sorela, me serve na man par scegliere un outfit adeguato. Cosa xe sto outfit? Xe roba da vestire. Ah, e disi roba da vestire, ah? Dai, vai che provemo. Ma gheto da andare a radeci? Masa clasico, vero? Eh sì. Ma come sito ciapà? Oh, varda che questo i me ga dito che va ben sia pal lavoro che pal tempo libero. Comunque te ne fo vedare un altro, dai. Eh? Ma dai, te pari un controlore dea CTV. Scolta, cavate chea roba che te mostro mi dove torte da vestire, vien qua. Su noiveneti.it te trovi t-shirt e prodoti veneti, co e frasi pi bee del nostro dialeto, maiete, cicare, cusini, de tuto e de più. E ricordate che su Noi Veneti te pol trovare e nostre maiete ispirà ad alcune dee nostre canson pi bee: Volevo essere un ludro, Prosechini, Spriseto ghiacciato, per uomo, per donna, tute le taglie. Mario, ma xe fantastico! E cusì so a posto sia par l'outfit, varda qua, che par farghe regalo ai sposi. Cosa te ghevo dito? E se anche ti te voi e maiete pi bee del Veneto, vai su noiveneti.it. Cosa spetito? Comprai subito! Clica sul link in bio.